Tātou tāpua I le tua, le tuai, o lau nofo ali I whaavavau lava, o le to o lau malo, o le to o le ami o tonu lea, tātou te talo, le atua mamanae lo mātou tamapa ia, a fio mai la wa fio e mafuta mai I mātou. Le ringi mai lo wanganga pa ia e whātumutumu li ina io I mātou. Ina ia mātou wana tuina ato le nei sauninga. Male ato atoa e le sina whanga la wa fio. Le ringi lo wanganga I lunga o Samoa ma le lalo langi. Ina ia pui pui aio I la tau I la wa fio. O wai moni ma wha maoni. I le suafa o Yesu Keriso. O lo mātou ali I ma le whaola. Mātou te ole ma wala au atuai. Amene. Tātou vivi I atu I le atua I le pese ua saunia.
Whātua tuanga wha apostolo, ngangana wha Samoa, mai ngangana wha Peretania. Ua o whātua tua I le tua le tamā, o le ona le malosi umalava, o le na whaia le langi ma le lalo langi. Ua o whātua tua fo I a Yesu Keriso o lo nalo e tō tasi o lo tātou wali. O le na whanau e le ngang pa ia. Le whanau mai a Maria le taupou. O le na pua ngā tia I le pule a Pontio Pilato. Sa Fasa Taurina, sa Maliu, sa Tanumia. No o ifo I se oli. O le aso tolu na to e tu mai aina I e uoti. Nā fioa I le langi. O lo monofo o ia I le tū tau matau o le atua le tamā. O le e ona le malosi umalava. O le atoe e fio mai o ia e whaamsino I e ola atoa mai e uoti. Wa o whātua tua I le nganga pa ia. Wa o whātua tua I le kāle sia pa ia e au fiai no uma. I le mare mawhtanga o le au pa ia. Mare wha mangalo ina o angsala. Mare toi o le mai o le tino o le tangata. I le mare ola e wha wawau. Amen. United Church of Christ, statement of faith in the form of a doxology. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God, and to your deeds we testify. You call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteous will declare through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death, and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in covenant faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world, and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all who trust you forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggles for justice and peace, your presence in trial and rejoicing, and eternal life in your realm, which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. Tātou te talo, Faafetai le tua, ua malei fua mai Samoa I lau whanunga le lei. Le nei watu ai Taunuu mai I mātou I le tāpo I ngei. Wa e whaia lea mo I mātou I le fia. Le nei aso lo mātou tamā. E whawhetai atu ai mātou taito tasi ma le lautele. Wa e whaia le I le fia ma le oli. Le atua lo mātou tamā pa ia. E moni lava, sa tau lama le malaia ia te I mātou. Ai sa e leo ma pui I mātou. I lau pui ngā lofa. Le nei o mātou, o na whai taulanga atu ai I lau a fio. Ma le pa ia lasi o lau Samoa. O lau sifufunga o le tai au fou. Ma le mawalunga ma le pa ia o le au tāpuai o ma whai o na mātou. O na vivi whātasi atu I ate oe. Faafetai wa e tāpena le nei aso. Le aso tāua o le whaamantunga. O le matawa ai I le areto pa ia. Ma whinu I le ipo le waina fau o le whengainga I lawa fio.
Faafetai nganga pa ia alo e ngā lua pe te tonu ia te I mātou. I lau taita inga I le ami o tonu ma le ori ori. Faafetai le tua. Wai alo fatu le tangata faa tua tua. Ma le tangata ua ami o tua ia te oe. Wai e faa manuia I le ele ele. O lona ainga. Ma mea ai. Ma manu fafanga le li ie. E tausi ai lo lato wola ma loloina. A le fua lea o le tau yolo wanga le lei. A walo lato faa tua tua ma le tari tonu I a te oe. Faafetai le tua lo mātou tamapa ia. E ui lava ina whalongo ina o I mātou o tala wha no noa. Ai whasi le siri pe lava le file mua la awa fio. O wālo whaatasi mai o oe ia te I mātou. I lea taimi ma lea taimi o se o mātou ne yola. Faafetai o whaavano ina I la awa fio. Lo wanganga pa ia inga lue te tonu ia te I mātou. Le ngata ia te I mātou taito tas. A o le lautele. O wā le fua leo le lofa ma ia te oe lo mātou mataie. E whaavavau lava. O wasala I mātou I lausi lo whanga pa ia. Mo savali ala o le loto. Ai ua vai ala o le anganga file mu. O le wha so I sa. Fati ngā ma le wha vivesi. Leli ie. O le sala lea mātou te watua I au numa I le nei tu la. Wha mole tafi ese mai nei mala ia te I mātou. Wha mangalo ia te I mātou le toto Yesu Keriso. Ia e lofa wha mangalo le lau tele o le lalo langi. A fio mai la ua fio tātou wha tasi ma oe. Wha mangalo au na 5 hour o lātou lau wina o lau upu I lea. Fata whai taulanga ma lea fata whai taulanga. O vai inga lele ie. Alofa ngia I lātou. O so lātou o ese mai ma le wala wina I lātou lele ie. Alofa ngia I lātou. Ia tu mauro lātou ngā lulua I la wafio. Le tau se ina o le lafu ma moe. Le atua lo mātou tamapa ia. Ia iai wha mangalunga la wafio. Le atua lo mātou tamapa ia. Wha mangalo lo mātou vāma la wafio. Me umalava o mātou ona se ai. Wha mole. Wha mangalo ia te I mātou. Le laro langi atoa le nei fonga le li ie le suafa o Yesu Keriso. Ia iai o lawa fio e pe o lau masani. Mātou te wala au I lawa fio I le awa ma le mingao e te tauai. A fio mai lawa fio te whapa ia le nei sakalame te pa ia. O le sau ninga lea o le whatua tua I a te oe. Ina ia mātou o nai loa. Mātou te ai ma whainu le li ie. Whamanatu inai le maliu o lo mātou wali I whaola. Ma le aso I lona toe a fio mai. Le atua lo mātou tamapa ia. Ia e whetalai o mātou loto manganga. Ina ia mātou maua re file mu ma ia te oe. Ie whawhawina o mātou ne yala. Le ala sa e saunia mo I mātou le whaoratanga. Le tua lo mātou tamā. Manuia sa moa le atunu o whawai I a te oe. Mai I le ao o le mālo. Se io tu lava I se pepe mea o le nei tu la. Ufi e la ua fio. I lo pa ia malo mamalu. Manuia la ua fio I a te I latou. O taita I o vaenga wha upu whai e lua peona e sila fia. Ia maua o le file mu. Au mai e la ua fio o le tani. Tofi mai e la ua fio o le tofinga le lei. Ina ia mauai o le file mu. Whātasi atu I au tangata le li ie. Na ia la tau te patau la I la ua fio. O lo e si la fia mea o lo tutupu le o la tau vāwhi alo ai. Alo whangia o I la tau. Tutuila ma manua le la whainga malo.
Mai lava de kovana ma sui kovana ka peneta mar parmene. Fono leli io lava fio e whaavai ia te oe. Olo fangia alo latu tamu fai. Tai e lava fio i latou. Wafo iala o puapu ngā leli io lo e si la fia. Alo fangia alo latu faa moe moe. Vi ia lava fio i lo wanga alofa ma lo wanga lelei. E peona iaio i mātou le nei atu nu o Amerika. Alo fangia alo mātou tamapa ia. E lunga la lore sa valinga. Ai mātou te wha moe moe pe lava i lawa fiolo e tai tai. Mai le nei malo tele. Poi le nei atu nu olo mātou tamapa ia olo e whaungaina. I lau fe au malau ngā luenga. Nele ielo mātou tamapa ia. O te tatalo i lawa fio. Fa Manuia lau e ka le sia si wafonga o re tai au fo. Mai lava se o matua se i o atu i se pepe le li ie. Ato ai fo i le pa ia lasi i le lalo langi ato o le nei e ka le sia. Fa Manuia i ate i lato. Fa Manuia le areto. Ma le waina o la mātou o na talia i se taimi o mua. I le a fio mai o la fio. O leo la mātou nei talo ma leo lenga. E vala au atu i ate o Yesu Keriso. I lo suafa manu malo. Mātou te ole ma vala au atu ai. Amene. Tātou vivi atu i le atua i le pese ua saunia. Somebody
Whaitawina o awhionga pa ia le tua, ngangana wha peritania, whare tua soli ula le sua, ngangana wha a Samoa, o le ti akono, David Misipowena, lalo ulu. Whaitawina o awhionga pa ia a le tua. Our Bible reading for today will come to us in the New Revised Standard Version with the book of Job chapter 1, verses 6 to 22. Job chapter 1, verses 6 to 22. Let us hear the word of God. One day the heavenly beings came to present themselves before the Lord, and Satan also came among them. The Lord said to Satan, "Where have you come from?" Satan answered the Lord, "From going to and fro on the earth, and from walking up and down on it." The Lord said to Satan, "Have you considered my servant Job? There is no one like him on the earth, a blameless and upright man who fears God and turns away from evil." Then Satan answered the Lord, "Does Job fear God for nothing? Have you not put a fence around him and his house and all that he has on every side? You have blessed the work of his hands, and his possessions have increased in the land. But stretch out your hand now and touch all that he has, and he will curse you to your face." The Lord said to Satan, "Very well, all that he has is in your power. Only do not stretch out your hand against him." So Satan went out from the presence of the Lord. One day, when his sons and daughters were eating and drinking wine in the eldest son's house, a messenger came to Job and said, "The oxen were plowing and the donkeys were feeding beside them, and the Sapiens fell on them and carried them off, and killed the servants with the edge of the sword. I alone have escaped to tell you." While he was still speaking, another came and said, "The fire of God fell from heaven and burned up the sheep and the servants, and consumed them. I alone have escaped to tell you." While he was still speaking, another came and said, "The Chaldeans formed 3 columns, made a raid on the camels and carried them off, and killed the servants with the edge of the sword. I alone have escaped to tell you." While he was still speaking, another came and said, "Your sons and daughters were eating and drinking wine in their eldest brother's house, and suddenly a great wind came across the desert, struck the 4 corners of the house, and it fell on the young people, and they are dead. I alone have escaped to tell you." Then Job arose, tore his robe, shaved his head, and fell on the ground and worshipped. He said, "Naked I came from my mother's womb, and naked shall I return there. The Lord gave, and the Lord has taken away. Blessed be the name of the Lord." In all this, Job did not sin or charge God with wrongdoing. O le whaitawina o le whionga pa i o le atua, o maule le whinga inga tuai, tusi a iopu, ta upu mua, whai upo e ono, se whangata mai le iunga o le tusi. Iopu mta upu mua, whai upo e ono, se i o le iunga, o le au whaitawina. O le tasi aso, o no mai eile o atali o le atua e tutu mai luma o le lii, na saufo i sa tani whaatasi mai la tau. O whetala atu le alii a satani. O e sau ea mai whea. O na tali mai eile o satani i le alii. O whapea. O au sau na au whelua i le lalolangi. Ma se whesa valia i ai. O whetala atu le alii a satani. O e mawhau ea i lau au auna o iopu. A wau o le aise e tasi e tusa mai ea i le lalolangi. O le tangata o saula na amio ma le amio tonu.
ule ua matau i le atua, ma alo ese i mea leanga. O na tali mai ei leo sa tani i le alii, ua whapea mai. Ua matau fua ea i opu i le atua. Ua ele si o mia ea i le au pā o ia, malona fale, a tua mana mea uma i tu uma. Ua e wha manuia le ngaluenga ona lima. Ua e wha tele ina fo ia na manu i le whanua. Ai peitai, ia e a apa atu lau ao. Ma e tango atu ia na mea uma. Pena tele e whai ai ea ia te oi iau lava luma. Ona whetala iatu leo le li ia satani. Whaauta, wa iau luma ana mea uma. Tau o ia lava, a wae te wha o iai lau lima. Ona alura se ai leo satani i luma o le li. Uo o le tasi aso, ona ai ai lea ma feinu waina. Ona tali i maona a fafine i le fale o lo lato uso lumatua. Ona sau leo le tasi au auna ia iopu. Ua whapea mai. Sa su tia le whanua e povi. Sa ai foi a sini fafine i o lato tawhatafa. Ona filosofi mai leo tangata o se epa. Ma lato whao. Ua lato fafasi foi au auna i le pelu. Ua usau mai. Na o au lava e to atasi. E tau mai ai a te oe. O lo tau tala mai le na. Ha e sau foi le atasi. Ua whapea mai. Ua pa uifo i le afi a le atua mai le langi. Ua susunu wai ma moe ma au auna. Ua whau matia ai la tau. Ua usau mai. Na o au lava e to atasi. E tau mai ai a te oe. O lo tau tala mai le na. A e sau foi le atasi ua whapea mai. Na tō fia ue tolu e kalitaia. O na filosofi mai leo e la tau i kāmela. Ma la tau whaoa ua la tau whafasi foi au auna i le pelu. Ua usau mai, na o au lava e to atasi, e tau mai ai a te oe. O lo tau tala mai le na, a e sau le atasi, ua whapea mai, sa a ai ma feinu waina o watali i ma fine i le fale o lo lato uso ulumatua. Whauta mai foi, sa angi mai le matangi te tele mai le vao. Na pesi mai le tuli manu e whao le fale, o na pa uwai lea i lungo o tau le lea. Ua oti ai i la tau. Ua usau mai. Na o au lava e to atas. E tau mai ai a te oe. Ona tūlai ai leo i opu. Masa eilo na ofu. Ma tafilo na ulu. Ua whapa foi o ia ele maifo. Ua whai atu foi o ia. Na o sau le lava lava. Ma le manava o lau tina. O lea o foi atu. Iai wa le lava na foa ina mai ele alii. Wa ave ese ina fo ele alii. Ia wha manuia ina le suafa o le alii. Wa lea ngasala iopu ina mea uma. Wana le tau valea ina fo ile atua. Ia wha manuia mai le atua ili whaitawina o le fionga pa ia o le atua. Na ise io o le whavau. Amen. O le launga i le suafa manu malo o le tua le tama. O le tua le alo. O le tua le angang sa. O le matua o le launga. O le ata mai o yopu. Mosina tala pupu sa i o tātou o na malama i le tūlanga o le neitusi. O yopu. O loo whaalia o se tangata mau oa. A mio sao, e alofa i le tua. Peitai, ua tuu e le tua satani e wha umatia ana lafu. Ana me tō tino, lana whanau, malona soifua maloloina. Na musu yopu e whiu i le tua. E ui lava na tele i marama lama, pe ai sea ua tupu aile nei mea i a te ia. Ai sa tu mau pe lava alona taritonu i le tua. Mo i tātou uma fo. Tātou te loa e fo i le ala o le whatua tua. Pe tupu mai o ti ngā mawhaingatā. Ia tātou tu mau pe lava i le li. O se aso winga ese le nei aso i le tala ia yopu.
Ina ua tutu mai a wangelu le tua. Ai filo mai e fo'i ma satani. Wa sue mai e satani yopu. Whatatau i le tua i le whatua. Tua tele o le nei tangata. Le amionga lava lea a te volo. E le mawhai o na malolo. E whialu alu wa solo. E sa ili o se tasi e a meo tua. A le autu tonu lava o le nei tala. Wa tama whai i satani. E whaale anga ina le tua. E a fua mai i le leo yopu. Whamai satani. Wa e pui ma wa e tele mea wa ave le nei tangata. Ai tu mai a te a tonu. E tau valea i nai oe. Whamai le whetalai ngā rea tua i a satani. O whea na e sawai. Whamai satani. Sa o whea rori wai i tu e whao le larolangi. Lea le winga. Wa whiu e su e se tasi e a mio tonu. Wa whiu e su e se tasi. Ai to ai tau no mai lava i le taimi o le atua i lona aso mana wangeru. Fili loa i le atua. Satani o le so. O le ata ua sa ili ai. I le faa tua o yopu. Ma o te evatu fo i a te oe o le malosi. E te faa lea o ngai na umai o mea totino. Na o avea i a te ia. Fatau nu uloa. O le taua lea. E ui lava ina pongi saa o yopu na tele o malama lama i le mafuang. Ai olo o sila fia pe lava i le tua. Le faa tua ma le amio tua. O yopu le la mafutanga. Wa tofo e satani le tua. Wa sulu solo. Tau nuu mai i a yopu. Tasi ai lo marimanatu. Le aso le faa tua. Le aso le nei tātou te whata waina. O le aso le amio tua. Ma le faa tua i le tua. O le taimi le nei e leo iai o ni o se taulang sili. O yopo se tangata tapua i le tua. Iaso o malava i ate ia ilana vā malana whanau. Lato te ave o le taulanga mamoli i le li. I le aso ma le aso. Ai whao vaenga tā ua tātou te vaai iai. Le tu ina mai e le tua o le malosi i a satani. Ina ia whaatau nu wai. Le lui o le whaatua tua. Numero 5. O i nālo iai le upo le tua. E te leo i le olo yopu. Vaenga mua de nei. Wo mai tangata se epa. Ma whaoa povi. Asini. Ma fasioti au na yopu. Ua pau mai le afi mai le langi e le atua. Ua susunu wai o ma moe. Na tō fia fo e toru o karitaia. Ua la tō ave uma o kamela. Ua pau o le fale. Ma fioti ai o le whanau yopu. Ua le ngata lai le ono sa o yopu. Ai olo na whatua tua pe i le tua. E lava ina o mai o ti ngā whare na tura. Ai tu mau pe lava le a mi o matua o re nei tangata. Whamai ona tu lai no yopu o sa e o na ofu. Wa tafi lo na ulu. Ma whapa uifo i le ele. Ona tali no yopu i le whaatua tua i le atua. I lona soifua ma mea uma na ia maua. Whamai. Wa whai atu fwoi o ia. Na usau le lava lava mai le manava o lo tina. O leo la o fwoi atu ua le lava lava. Na fwoi ina mai e le li. Wa ave se ina fwoi e le li. Ia whamanuina le suafa o le li. Se whaatua ina tele. Se whaatua ina tu mau i le tua i le whamaoni. O le ana winga mo i tātou i le ne yasu. A o iai pēr o iopu te tonu o leo lango pōpua ngā mawhainta. Na iloa mai lava i le citizen ese o iopu. E a mi o tonu i a te ia i le whengainga. Leo wa tātou whaita wina ma malama i le so. Po a lava o ngā luenga e ta mawhai ai o satani. E le mawhai o na tupu atu. Aisea, o na ua whaatapu la aina e le tua.
E whao ngā e le tua sa tani le telo temi. E lo iai o le whaatua tua o le tangata kerisiano. Awa ni tātou anō ese mai ai. Ai a tātou tūtu mamau i le manosi. Awa o le atua o lo soifua pe lava e whaavavau lava. O le ale ata mai ai opu mo le whengaing fau le nei asu. Mana tua fo i Yesu ina ua maea. O lona papa tisonga. Tai le nganga o le tua i le vau. Fasa fulu aso o lo iai, le ai o se mea ai, le ai o se vai einu. Le lona fasa fulu aso, wa se ila fia e satani, wa vai Yesu, tau nuu mai loa ma faa o so songa. Malona manatu, e to i lalo ai le alo o le tua. O te evatu ia te oele pule o mea uma, whetale ia tuia i nei maa i whali ua reto. O whao so songa uma nei, na manu malo mai ai lo tātou wali i whaola. A wā oe mau le nei tai au. Toi manatu fo i ai opu. O nei uma whao so songa malu i tau o le whatua tua. Manu malo i opu. I le nei vai tau. Se whawhonga o le tai au fō. A o e iai i le nei taimi i leo langa i lona tupu ai. E whasala vei lava oe le te volu. E whaati ngā i a te oe. A ia e mana tua. Wa au mai e le tua i a te oe le atoa tuanga o lo malos. E sila fia fo i le tua o lo malos. I le aso ma le aso. The wisdom of Job. Job is portrayed as a healthy man of upright character who loves God. Yet, God allows Satan to destroy his flocks, his family, and all what is belonged to him, including his beloved children. Job refuses to give up on God, even though he does not understand why this is happening to him. We too must trust God when we do not understand the difficulties we face. For any building, the foundation is critical. It must be deep enough and solid enough to withstand the weight of the building and other stresses. Lives are like buildings, and the quality of each one's foundation will determine the life that is living in and the carry on for every single human being. Too often, as we continue on to walk on the foundation of faith, sometimes we crumble, we fall, but God himself will understand. Job was tested with a life filled with all the possession that was taken away from him, but he never once shied away from his trust and belief in God. But his life had been built on God, great relationship, his family, and all that he had. Even though Job did not sin against God, but God understands Job and his life in the time when this happened. Satan will tempt to drive you crazy, will drive the wedges between God and yourself, but remain firmly, because God who understands, who sees it all, is with you. Satan has to ask God for permission to take Job's wealth. Yes, God granted it. What about his life? It was no. There was a limitation of the enemy on your life. So what is the conclusions for us today? Where do we go from here? God alone knew the purpose behind Job's suffering. Yet, he never explained it to Job. In spite of this, Job never gave up on God, even in the midst of suffering. Our family today, that is faith and trust and believe in God. We will learn as one to live in faith with testing and temptations.
The Lord is powerful and just in due time. The invitation is yours to make Lord Jesus your Lord and Savior. It's where you do. It's where God knows where you go. It's how you see and God understands. Testing is also just another way for us to see God beyond our own expectations. You make that choice to receive Him as your Lord and Savior of your life. See, for the entire full family, we have been on this earth for so long. Continue on to live in faith. Continue on to press on and look upon God who gives you strength to continue on your journey. In the name of Jesus, our Lord and our Savior. Amen. As we prepare for our Holy Communion today, on behalf of the Sangale Mu, I will say this to you today. Be mindful that you're in your own choice of making that judgment for you to accept the bread and the blood today. Due to a lot of restrictions of health, as we humbly say, we're not forcing upon you, but it's you to do so. Wa ngas ngase, faing tama puapu ngai de soifua mleola. Ilau lava firfilinga saunga le muai, o lau soifua ilau ainga. Ilau fai talia, ai sila fia fo ilava ile tua, o lau malos, ile nei sauninga pa ia. Ia Manuia le tāpenanga, mo le whaamantunga. Tātou vivi atu i le tua i le pese o wasaunia.
the institution of the Lord's Supper. Dear friends, the Spirit of God gives life to the world, life that will never end. Here and now, Christ fits the world. Plenty for all, enough for today. Come to the table of justice and joy. No one will be turned away. No neighbor in need will go wanting. Let praise go up to our God, our life, from every creature on God's good earth. Le au pele, o le anganga o le atua ua mawai e tātou leola. Leola e whaavavau. Le nei lava aso lo whawhanga pe lava i keriso. O e ua whātua tua matalia o ia. Le areto ma le waina. Mua lava matatoe mo tangata uma. O maia i le laulau o le file mu ma le oli oli. E talia so se tangata. E le ai se tase e alu i lona ainga ma le fia ai. Si tia le vi inga i le tua o le ola lava ia. Ma mea uma lava o lo ola i le lalo langi le lei. Na foa i le tua. Tātou te talo wha manuia o le areto. Te talo wha manuia o le waina. Ua sao nia lea i lea wao. Tuilaepa Faafetai sua. Tātou te talo. Tātou talo wha manuia e areto ma le waina. Faafetai le atua lo mātou te mā. Faafetai i lo ngalelei. Au mātou iai le sao ninga whaamanatu ai le mea lo fasili o le taulanga e tasi ai afe na e tapena ina mo i mātou o tangata angsala. Faafetai i lo tino na whaamomomo ina. O lo toto na whaamalingi ina. Au o mātou whaangaina le areto ma le waina. Whai mawaainga sili ma le mautinoa i o mātou tangata. Le mea lofa sili na e tapena ina o le whaolatanga. Mō tangata uma. Le nei lalolanga. Faafetai ai mātou tere i tāng fia lo mātou atu. E mua i whaamangalo mātou tangata ngasana. Ave sea ma faufaunga leanga i o mātou loto. Ma mea se ma mea leanga o mātou whaamangalo i mātou umalava. Whapaia le waina ma le arito. I le suafo Yesu le rii ma lo mātou whaola o wala awa. Amen. For I received from the Lord what I also passed on to you. That the Lord Jesus on the night when he was betrayed to bread, when he had given thanks, he broke it and said, "This is my body, which is for you. Do this in remembrance of me." Wow! Au mawa mai le li ma mea no tuna atu i atu i tonu. Lea lava kōna whala tenai le li o Yesu. O i tango ai i le areto. O ia Faafetai, tofi, wa whape atu. O lo tino le nei, ia o tō whaia le nei mea ma wha mana tunga, i a te atu.
Supper saying, this cup is the new covenant in my blood. Do this as often as you drink it in remembrance of me. Wa ia whapea fo i leipu. Leipu nei o le whea ngai ni whaudea i o toto. I o to whai ole nei mea mwha manatunga i a sa oma. Tau te whei wai. Tato Talia, le areto, male waina fatas. For as often as you eat of this bread and drink of this cup, you proclaim the Lord's death until he comes. Wa wasa umalava to te aya i nei areto, mainu le nei ipu, to te whailo atu le maliu le li, sa ia toi of your mind. Tātou te talo, e ufi ai le whamantu. Faafetai le tualo mātou te mau. Mola le tangata whātua tua i lāmo whia. O whai fōi o le whengainga ma lāmo whia. Faafetai le aretu. Ma le waina ua mātou o nō lai. Ia ia te mātou le nei whamanatu. E pa ia ma le tāua. Ia sa umaro mātou nei ola, e o atu i le whāpawau lava. Amen. Tātou vivi atu i le atua i le pese o Wasaunea. Yeah.
Ia, mo le atu langa Faafetai sa mo le nei taimi. Faafetai ia i lātou na mafuta mai le amtanga o le tātou whainga lotu. Ia manatu leo tātou angai mai si ui. Whai ia o masui o le sunga i le whaiwhi au. Ia Pasta Samuelu, Whangalilo Samuelu, tua vau alopopo matawheo. Ia i tari tonunga o maua se o le whiau o le nei aso. Whai ea umasui o le karisia nei, ia mare sunga le taitai, mātou te Faafetai tere i a te oe sa moe lo mafuteina o le tātou tāpua inga whai whaatasi o le nei aso. O lo o whaapea fōi o na whaataritali lo tātou atunuu. So longa le lei tuila Manuia i upu whai o malo. A le malo tutu atasi ia ma le tau sa ilia o ni o na tai le nei vaenga o le tausanga. Ia e mo mia lava le tātou tau whai velo aso. Tātou te ala le tātou te talo ma le whaatua pea. Whai e le atua se me sili mo le tātou atunuu. Tarusia le nei vai aso, ia po le a fo i se taimi o le nei vai aso po le na fo i vai aso. Ai pule lau fio. Matu taritalia, e tu ina tu ia te oe, e o lo o tapena mo ni tai o lo mātou atunu. E le mawhaia e mātou o na whaia na o mātou wala au i lau fio. Ia e tapena ina ia i lātou uma. Le nei vai aso a o te pena i au mga luenga o le nei whaamanu mai le nei vai aso. Wala au i lau fio, ia tātou ma oe i le nei vai aso. Manuia tele sa moa lau whaafonga. Tātou tue wheiroa ai i se taimi o momua. So i fua mai i Manuia. Tātou whai ui le talo. Le tualo mātou ta mapa ia. Faafetai mo lau upu mo i mātou le nei aso. O la mātou ave sui ai o lo mātou wola whaatuatua. Fesoa suani la wa fio. Le whaatonu whalawina o le nei wholanga. Manuia mai la wa fio ia te i mātou umalava lo esi le fia. Ngase ma le vai. I le swafa o Yesu Keriso. Lo mātou wali i whaola. Amene.